الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар дуьйцуш дара вай. ТӀаккха Элча стигала хьалаваьккхинчу хенахь, ثم نظر الرسول إلى جبريل عليه السلام, и Сидратул Мунтаха долччохь цунна малик Жибрил гила элира вай. Жибрил и дӀахьаьжира иза, فوجده كالحلس البالي من خشية الله. Цунна карийра Жибрил тӀадийна куза санна, тӀаккха ваьхьа таьӀна АллахӀна хьалха дукха кхоьруш. ثم غشيت تلك السدرة سحابة. Цул тӀаьхьа и дитта Сидратул Мунтаха олуш долу мархано дӀахьулдира иза. فتأخر جبريل عليه السلام وعرج بالرسول. Цул тӀаьхьа Жибрил тӀаьхьаделира, тӀаьхьасецира иза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалавигира. حتى وصل إلى مستوى سمع فيه صريف الأقلام. Оццул бараме хьалавигира иза, тӀаккха къоламаш хезаш дара цунна, цу къоламийн гӀовгӀанаш дӀаяздеш долу малики иза хезаш дара цунна. Элчано тӀаккха элира: فأوحى الله إلي ما أوحى. АллахӀ Дала вахьйу дира соьга ша динарг: ففرض علي 50 صلاة في كل يوم وليلة. ТӀаккха суна фарз дира 50 ламаз дийнахь, буса а дан дезаш. 50 ламаз, 50 ламаз хилла вайна дуьххьара фарз дина тӀедиллинарг. فرجعت فمررت على موسى عليه السلام. Со юхавелира, юхавогӀуша, Мусана тӀехволуш вара со. Мусас элира, юха стигалара вахьа вуссучу хенахь: АллахӀ Дала хӀун омар дина хьоьга аьлла. ТӀаккха кхечу риваятехь аьлла: ما فرض الله لك على أمتك. АллахӀ Дала хьан умматана хӀун фарз дина аьлла. Пайхамар элира: فرض عليهم 50 صلاة كل يوم. АллахӀ Дала 50 ламаз фарз дина царна хӀора дийнахь дан. Вайна 50 ламаз фарз дина вайн хилла-кх вайн дуьххьара. Муса, цунна къахетар вайх, вайн дика лаар вай умматана хьажалахь. Мусас боху: ارجع إلى ربك. Юха хьайн Дела волчу дӀагӀо. فاسأله التخفيف. Ламаз дайдар дийца ахь кхин а. И дукха ду. Жимма дайдар деха ахь Деле. فإن أمتك لا يطيقون ذلك. Хьан умматан ницкъ кхочур бац хьуна и дан. وإني والله قد جربت الناس قبلك. ВаллахӀи, хьол хьалха нахах ас зийна хьуна боху. То есть нахаца долу хӀума суна хаьа хьуна. Церан халонаш и дерриг лайна ву хьуна со боху. Хьол хьалха и хӀуманаш тӀеӀиттелла цара кхочуш ца дара. وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة. Бану Исраилца дукха къахьегна ву хьуна ша боху уьш нисбан гӀерташ. فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك. Юха гӀо хьайн Дела волчу, цуьнга деха ахь хьайн умматан дайдар. ТӀаккха, Ӏалайхиссалам, Муса, оццул вайх къахеташ хилла Муса, вай умматах, вайх дог лозуш хилла Муса. Иштта бу пайхамарш. قال: فرجعت إلى ربي فحط عني خمسا. Цул тӀаьхьа сайн Дела волчу юха вахара со. Цо пхи ламаз тӀера даьккхира. Ткъа 45 ламаз ду-кх, 45 ламаз хилла вайн тӀехь. فقلت: حط عني خمسا. Ша элира шена тӀера пхиъ тӀера даьккхина аьлла. Мусас элира: хьан уммат ницкъ кхочур бац хьуна и, юха а вай Деле дайдар деха ахь аьлла. Юха а вахара. Иштта дӀасалелира боху Элчано: فلم أزل أرجع بين ربي تبارك وتعالى وبين موسى. Далла тӀе хьалавоьдуш, юха Муса волчу хьан ваха вогӀуш. Иштта дӀасалелира ша боху. حتى قال الله عز وجل, АллахӀ Дала аьлла: يا محمد, хӀай Мухьаммад, إنهن خمس صلوات كل يوم وليلة. Уьш пхи ламаз ду хьуна. ХӀора дийнахь, буса а деш. لكل صلاة عشر. ХӀора ламаз дичи, эц, хӀора ламазна 10 ламаз дичи санна дика дӀаяздеш ду хьуна. فذلك 50 صلاة. Уьш ялх хиларехьа, 50 ламаз санна ду хьуна уьш. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дала оццул дайдина вайна уьш пхи ламаз. Цхьаъ дича вай 10 дича санна ял а хуьлуш. ХӀетте тахана карабо-кх вайна, и пхи ламаз бен доццушехь, и пхи ламаз ца далуш болу нах. 50 ламаз вайна тӀехь далхьара, ма кӀезиг нах хир бара ламаз деш берш. Тахана пхи ламаз бен дац иза, стеган дахарехь, иза дийнахь цо йолла хан дӀалаьцча а, ах сахьт хан яц иза, хьан долу ламазаш ахь дича а. И ах сахьт иза ламазана ца дайлуш нах бу. АллахӀа лардойла вай царах хиларх. Иштта кхидӀа элира АллахӀ Дала: «ومن هم بحسنة فلم يعملها كتبت له حسنة». Дика хӀума дан дага а деана стагана, цул тӀаьхьа и цо ца динехь, цунна цхьа дика дӀаязъе ду. «فإن عملها كتبت له عشرا». Цо и дика дичи, дага а деана, и дика цо дика, 10 дика дӀаязъе ду цунна. «ومن هم بسيئة فلم يعملها لم تكتب له، لم تكتب شيئا». Вон хӀума дан дага а деана, и вон хӀума ца дича, цунна цхьа хӀума язъеш яц. Дика хӀума хьуна дага деачи, дан, ахь ца дича, дика дӀаязъеш ю хьуна цхьаъ. Вон хӀума хьуна дага а деана, ахь ца дича, язъеш ша яц хьуна. «فإن عملها كتبت سيئة واحدة». Амма ахьа вон хӀума амма ахь дахь, цхьа вон бен хьуна дӀаязъеш яц, ахь динарг вон цхьаъ дӀаязъеш ду. «فنزلت حتى انتهيت إلى موسى فأخبرته». Цул тӀаьхьа Муса волчу юхавеара ша, дӀадийцира ша бах иштта. Мусас элира: «ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف». Хьайн Деле юха а верза, кхин а дайдар дийцахь, дехахь Деле. Элчано элира: «قد رجعت إلى ربي حتى استحييت منه». И волчу АллахӀ Дела волчу дукха дӀаюхавахана ша, шена уже эхь хета цунах аьлла. Эхь хета шена аьлла. «فلما جاوزت ناداني مناد». Цул тӀаьхьа Мусана тӀехваьлла ша дӀавоьдуш шен кхайкхар дечо кхайкхар дира: «أمضيت فريضتي وخففت عن عبادي», аьлла. Шен фард ша тӀечӀагӀдина, тӀечӀагӀдина дити, «وخففت عن عبادي», шен лайшна тӀера дайа ди ша иза аьлла. Иштта элчанна АллахӀ Дала делла кхо хӀума кхечарна делла доцуш долу. И кхо хӀуманах дукха цхьаъ АллахӀ Дала хӀокху умматан пхи ламаз тӀедиллина хилар. Бакъара сурат тӀаьххьара и ши аят делла хилар а, иштта хӀокху умматехь ширк ца деш кхелхина волу стаг а, цунна АллахӀ Дала гечдер хилар а. Гечдер бохург цигахь лууш дерг Ӏелимнаха аьлла, даже даккхий къинош дичи, шен Ӏазап хьаэцна жоьжахате воьдуш хилахь а, тӀаккха и шен Ӏазап хьаэцчул тӀаьхьа ялсамане хир ву, конечный итог ялсамане хир ю цунна. ХӀокху хьадисехь вайна болуш болу пайданаш дукха баккхий бу. Эцу пайданашах бу-кх цхьа пайда. Ламаз кхидолу фарзаш лаьтта тӀехь фарз дина ду, АллахӀ Дала вахью а доуьйтуш, Жибрил тӀе а доуьйтуш. Ламаз АллахӀ Дала ша элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел деш фарз дина ду иза. Уггар лекхачу метте хьалаваьккхина АллахӀ шена герга а вигина фарз дина ду и ламаз. Цо гойту вайна цу ламаз коьрта хилар, цу ламаз дозалла, цунна сийлалла. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, тӀаккха АллахӀ сифат хилар, калам, къамел деш верг АллахӀ Дела, цо къамел деш ду, тӀаккха цунна къамел адамийн къамелах тера дац. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьа ма дийццара, АллахӀ Дала къамел деш хилар, иза вайн Ӏакъидат ю. ТӀаккха вай цунах теш ду, аяташ, хьадисаш хьахдон дела. ТӀаккха кхидӀа болу жахмича иза къобал ца дахь. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу Муса, Ӏалайхиссалам, вай умматана къахеташ иза хилар, вай умматах къа а хетта, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехар цо дина хилар. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а пайхамарал веза волушехь, тӀаккха шена Мусас дина долу хьехар схьаэцна Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха стигала АллахӀ Дала и хьалаваьккхинчу хенахь, цунна гина хиллий техьа, АллахӀ Дела гиний цунна аьлчи, и хаттар дичи Ӏаишате, Ӏаишато аьлла, шега хаттар динчу хенахь: «لقد قف شعري مما قلت». Шен месаш ирхийтира ахь и шега хаттар дича. Кху аят дешна цо, АллахӀ Дела Мухьаммадан гина бохучо харц дерг дийцина аьлла. ТӀаккха Мухьаммадан АллахӀ гина бохучо харц дерг дийцина хьуна аьлла, цул тӀаьхьа «لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار» аьлла аят йийшира цо. АллахӀан тӀекхуьур дац нехан бӀаьрсаш, царна уьш гур бац. وهو يدرك الأبصار, АллахӀан уьш гуш бу. ТӀаккха иштта аят йийцира цо: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. Ма дацара цхьанна адаманна АллахӀ Дала цуьнца къамел дан вахью дечу хенахь, вахьюций бай, أو من وراء حجاب, я пардонна тӀехьа бай аьлчи, АллахӀний цуьнан юккъехь пардо долуший бай. Иштта элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Зарра хаьттинчу хенахь: هل رأيت ربك, хьайн Дела гирий хьуна аьлча, цо элира: نور أنى أراه аьлла. Нур дара шена муха гур вара иза аьлла. Иза АллахӀний элчан юккъехь нур хилла, цундела ца гина цунна. ТӀаккха АллахӀ Дела вайна гур ву къематдийнахь. Дуккха болу Ӏелам наха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ ца гина аьлла, цу тӀехь бу, делахь цхьаболу Ӏелам нах, тоже ахьлу сунна вал джамаӀа болу, цара гина аьлла. ТӀаккха чӀогӀа дерг эцу масъала тӀехь АллахӀ Дела элчан, Ӏалайхиссалам, гина ца хилар ду, тӀаккха نور أنى أراه аьлла. Иштта Ибн Таймияс аяташ тӀетевжина бах, АллахӀ Дала цунна сигала ваьккхинчу хенахь гина вац. ТӀаккха аятехь, масалан, АллахӀ Дала аьлла: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. ТӀаккха цӀена ву-кх массо а сакхт долчу хӀуманах АллахӀ Дела, и АллахӀ Дела ву иза шен лай буьйсанна Масджидул Хьарамера Масджидул Акъса вигина волу. И Масджидул Акъса ду иза шен гондахь оха беркат дина долу. И вигна АллахӀ Дала хӀунда? لنريه من آياتنا, тхайн даккхий аяташ, знаменаш цунна гайта аьлла. ТӀаккха Ибн Таймияс, кхиболу Ӏелам наха хьахийна: ولو كان قد أراه نفسه بعينه لكان ذكر ذلك أولى. ТӀаккха АллахӀ Дела цунна гина хиллехьара, и хьахдар хӀокху аятехь тӀех хьакъ хир дара иза. Тхан знаменаш гайта алар доцуш, ша гайтархьама аьлла. Иштта, масалан, АллахӀ Дала аьлла Суратун Наджме: أفتمارونه على ما يرى. Уьш къийсаме бовла элчан гина долу хӀуманна, и къобал ца деш цуьнца къийсало уьш. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. ТӀаккха АллахӀ Далла гина-кх шен Делан знаменашах дукха даккхий хӀуманаш гина цунна. ولو كان رآه بعينه لكان ذكر ذلك أولى. То есть элчан шен бӀаьргаца АллахӀ Дала цунна гина хиллехьара, иза хӀокху аятехь хьахо тӀехь хьакъ хир ма дара боху. Иштта хьал ду, тӀаккха ахьлу сунна вал джамаӀа разногласие йолуш вопрос ду, иза лахь чӀогӀа дерг вай ма-аллара, иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дела гина ца хилла хьалаваьккхинчу хенахь, цо ма نور أنى أراه, нур дара цигахь шена муха гур вара иза. Делахь массо а Ӏелам наха барт хилла хӀума ду, иджмаӀ хилла ахьлу сунна вал джамаӀа, иза къематдийнахь АллахӀ Дела вайна гур хилар вай бӀаьргашца. Ткъа цу ламазан болх дукха боккха бу иза. И ламаз дуьтуш волу стаг, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر аьлла. То есть ламаз иза вайний керстанан юкъахь вай схьакъастош хӀума ду иза, хьо ламаз деш хилар. И ламаз дитинчо керстаналла дина боху. Ткъа мел доккха хӀума ду иза, субханаллахӀ. Ламаз дитар хьокъехь, цунах болу кхерам, дукха хьадисаш ду даьхкина. Цундела бусулба стаг ларлуш хила веза ламаз дитарх, и ламаз дитича, Ӏелам нахана юкъахь разногласие ю, цхьа ламаз дитича стаг керста хуьлу я ца хуьлу. Цхьаболчара цхьа ламаз дитина волу стаг, иза керста хуьлу аьлла, всё, динера ара волу иза аьлла. ТӀаккха мел кхераме хьал ду иза. Цхьаболу Ӏелам наха ца аьлла иштта, цхьа ламаз дитина керста хуьлу ца аьлла. Оццул, масалан, ламаз дитина керста хуьлу аьлла. ТӀаккха доккха хӀума ду иза стагана. Цунах керста хуьлу я ца хуьлу бохуш дуьйцуш хилча Ӏелам наха, и мел жима хӀума дац иза. Ламаз стага дита йиш йолуш дац цхьанна Ӏолехь. Ламаз цунна тӀера долуш долу хьал мичахь ду? И велча, всё, ламаз дан дезаш вац иза. ТӀаккха тӀера дер ду-кх цунна иза. Я кхетам чуьра ваьлла и стаг, гӀемет хӀоьттина валахь важа, я кхетам чохь вац иза, масалан, хьекъална эшна иза, цунна тӀехь дац иза. КхидӀа долуш долу адам муьлхха хьолехь и делахь ламаз тӀехь ду-кх цунна. Цомгуш волчун шен кепара ламаз дан йиш ю, некъахочун шен кепара ламаз дан йиш ю, дай дина ду, атта дина ду, шадерг, но и тӀера даьлла ма дац. Цундела и тӀера долуш меттиг, ламаз тӀера долуш меттиг, хьо велча а тӀера дер ду хьуна, кхетам чохь вац стаг, масалан, хьекъална эшна. ву-кх, цунна а тӀера даьлла ду ламаз. Зудчун, масала, хьайд долуш йолу хенашкахь, я нифас долчу хенахь, царна а тӀера даьлла ду ламаз. И хан дӀаяьллачул тӀаьхьа юха дан дезаш ду цара. Иштта хьал ду бусулба стаг ларвала веза ламаз бохуш долчу хӀуманах хьоьга дуьххьаралла хоттур долчу Ӏамалшах хьоьга дуьххьара хоттур дерг ламаз ду. ТӀаккха хьайн ламаз дина ца хилча, хьайн дика дина ца хилча, уггар рукн, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа шолгӀа уггар йоккха рукн и хилча, и ламаз ахь деш ца хилча, хьайн хенахь деш дац, я дуьтуш ду, наггахь дечу долош ду. ТӀаккха мича хӀуманца ялсамане ваха лаьа хьуна? Уггар йоккха йолчу рукна шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа ахь тесна юьтуш хилча. ВорхӀе стигала АллахӀ Дала хьала а ваьккхина, элча цигахь АллахӀ Дала ша элчанна тӀе фарз дина хилча иза. ТӀе Жибрил ца дохуьйтуш, ша АллахӀ Дала фарз дина ма ду вайна иза. Оццул боккха болх болуш ламаз муха дуьтур ду, тӀаккха шахӀадат далош волчу стага. Аса тӀехь кхачам бо, والحمد لله رب العالمين.